Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˍ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, June ha pa 29 nyi, shiˉ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 15, 16. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 15, 16. Nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve teˇ g'aˇ daꞈ kehˬ ve hk'e, nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve teˇ g'aˇ daꞈ kehˬ ve hk'e, nawˬ hui hk'a te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ daꞈ kehˬ ve pa taw, nawˬ hui htawˇ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve aˬ maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, kehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, aˬ maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, shi kawˆ yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Oˇ shi lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ maꞈ lonˉ nyi g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve mehˆ g'euˆ awˬ hk'aw lo shehˉ teˇ hpaˍ keu leh laˬ ve pa taw, mehˆ g'euˆ bawˆ awˬ hk'aw lo nyi a htaˇ, shehˉ shiˍ teˇ hpaˍ g'aw g'aw g'euˆ g'euˆ nyi sha jaˇ leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ nu ve aˬ maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, jeˬ meuꞈ hk'u naˆ tawehˬ teˇ maˬ yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ keu laˇ leh bon yehˬ hk'aw lo teh ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yuˬ veu laˇ ve awˬ jeˬ meuꞈ hk'u naˆ hkeuꞈ jaˇ neˬ maˇ daꞈ neˬ, htaꞈ ma te leh chi ve htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, aˬ maꞈ lonˉ chi k'oˆ piˇ ve, Oˇ jawˇmawˇ, nawˬ k'oˆ ve cawˇ ve yoˬ. Jeˬ meuꞈ hk'u chi awˬ naˆ hkeuꞈ ve, naˆ tawehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo keu a ve iˉ kaˆ cawˬ kehˬ cawˬ ve, gawˬ ehˍ cawˬ ve, dawˬ mehˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ aꞈ maˇ nyi. G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ve, awˬ htaꞈ hpawˇ jeˬ meuꞈ hk'u naˆ tawehˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ gawˬ ehˍ ve mehˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ k'o, Oˇ yoˬ yoˬ, nawˬ k'oˆ ve chi kaꞈ cawˇ ve, nawˬ te ve lehˬ awˬ nu teˇ hpaˍ te ve aꞈ kehˉ daꞈ ve pa taw k'oˆ leh, taˍ uiˍ piˇ leh laꞈ shawˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ daꞈ kehˬ ve pa taw nawˬ hui htawˇ g'a daꞈ kehˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. Ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw daꞈ kehˬ piˇ tuˬ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ, lehˬ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve chi awˬ hk'aw leh, tawˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ te maˇ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ ve ca hpehꞈ g'a tuˬ ve hehˉ le. K'o daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve chi ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ sheh a poˍ ehˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ htaꞈ hpawˇ nyi maˇ heˆ, awˬ hk'aw hpawˇ nyi ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ pon leuˉ leh dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve. Awˬ lawn k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hk'aw hpawˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e tuˬ a yeˉ uiˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chi awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve aꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ k'ai ve hk'e, lawˇ bon k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi iˉ kaˆ hk'aw tawˆ la ve, iˉ kaˆ awˬ chaw daꞈ ve kaꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ tuˬ, mehˆ g'uˇ pehˬ nawˉ pehˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, iˉ kaˆ nawˉ pon hk'aw tawˆ la ve lawˇ bon k'oˆ ve chi awˬ hpaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ veˆ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ ngawˇ, jeˬ kaꞈ maˇ ngawˇ, yawˇ hk'aw yawˇ kehˬ daꞈ ehˍ kehˬ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ leh chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ meh venˇbaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ ngawˇ leh, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve, oˇ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ suhˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve cawˬ tuˬ loˍ le. Kehˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. 119 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ to ehˉ k'awˇ te leh, 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. 119 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ to ehˉ k'awˇ tehꞈ 11, chaw haˉ paˍ lehˬ, yawˇ ve nyi ma htaꞈ hk'aˬ hk'e te daꞈ kehˬ la piˇ g'a tuˬ le. Nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ daꞈ kehˬ la hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ puiˉ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ htaꞈ a ciˉ haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ ve nyi ma hk'aw haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma daꞈ la kehˬ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ hk'a leh maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ g'a keu tuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ g'a tuˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve, nyi ma awˬ suhˉ maˇ pa leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve, a loˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve nyi ma k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te kaꞈ daꞈ la kehˬ la tuˬ te maˇ g'a le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chi aˬ htoꞈ ma ve biˇ a puiˉ le tehꞈ k'oˆ k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 21 leh 22 awˬ hk'aw lo awˬ nyi htaˇ, awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw tawˆ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve htaꞈ dawˇ ve, guiˇ yaꞈ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shu mawˇ shu yeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, awˬ haiˬ te ve, shu htaꞈ heˍ ve, te poˬ te leuˉ ve, hkawehˉ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve, maˇ dawˇ nyi puiˉ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve, nyi ma awˬ suhˉ maˇ heˆ, nyi ma awˬ peˍ hk'aw chi teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 21 te leh 19 te leh g'uˇ suhˍ lo nyi htaˇ, kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ cheˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˇ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, shu mawˇ htaꞈ sheˉ leh ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, hkawehˉ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve leh, ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve, chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ peˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ suhˉ maˇ pa k'o, chi ve teˇ hpaˍ teˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ hk'aw maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ gaˇ naˉ, nyi ma hk'aw maˇ daꞈ kehˬ tuˬ te laˇ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ la le k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, awˬ peˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve ceˇ. Awˬ suhˉ hpehꞈ ve oˇ ve chi awˬ hk'aw leh Roˉmaꞈ liꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a ve nyi ma hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 36 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo nyi ma oˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te yuˬ maˇ g'a. G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, awˬ lawn peu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve, nyi ma awˬ suhˉ chi ve awˬ hk'aw lo caˇ daꞈ ve maˇ cawˬ, nyi ma zuhˆ ve maˇ cawˬ, hkawehˉ ve maˇ cawˬ, shu aꞈ nyi bawˬ ve maˇ cawˬ, shu aꞈ maˇ nyi gaˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ, nyi hk'aˇ maˇ suh ve kaꞈ maˇ cawˬ, chaꞈ chiˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma hpu ve kehˬ ve cawˬ tuˬ loˍ ve, nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, daꞈ kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai gaˇ k'o, awˬ lawn peu lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma hpu ve kehˬ ve nyi ma awˬ suhˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve nyi ma awˬ suhˉ g'a veuꞈ deh ve yoˬ. Oˇ ve ngaˬ hui te yuˬ maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve pa taw, ngaˬ htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ leh chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ suhˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Chi hk'e htaˇ daꞈ kehˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi g'a daꞈ kehˬ piˇ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw chi awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'e le hk'aˬ hk'e awˬ viˉ kaꞈ awˬ nawˬ kaꞈ te yaw puiˉ ve kaꞈ mawꞈ k'aw hk'aw hpehꞈ ve yoˬ. Ha tehˬ ve awˬ lawn ponˬ laˬ ve g'uˇ suhˍ teˇ nyi shiˉ htaˇ kaꞈ k'oˆ taˉ peuˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 te 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui ve ha tehˬ chi ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw chi tawˇ chaꞈ tawˇ chiˆ maˇ daꞈ maˇ na ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a yaw tawˆ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'uˇ tuˬ shiˍ leh awˬ hawˉ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon ngaˬ hui mawꞈ k'aw chi tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ, awˬ na lo ve nyi ma awˬ suhˉ pa htaˇ hpehꞈ la tuˬ ve chaw, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la tuˬ ve chaw, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve bon lawˬ hkawˇ tawˆ la tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ tawˆ la tuˬ ve, oˇ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw chi daꞈ kehˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ chaꞈ chiˆ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ ve mawꞈ k'aw aꞈ laˬ ve yoˬ. Caˇ keu ve aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yaw tawˆ ve aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, hpehꞈ la ve pa taw, maˇ daꞈ maˇ na ve kaꞈ maˇ caˇ keu tuˬ loˍ ve hk'e le, maˇ daꞈ maˇ na ve tawˇ kaꞈ maˇ g'a yaw tawˆ la tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ suhˉ paˍ ve k'o, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ kaꞈ daꞈ kehˬ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ daꞈ kehˬ piˇ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ daꞈ kehˬ ve hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon k'o, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 3:16, 17 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve chaw co ha htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ hui ve co ha lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve awˬ to k'oˆ ve ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ to teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ to chi ve htaꞈ luˬ k'ai paˆ k'ai tuˬ te piˇ lawˬ ve chi a htoꞈ ma le. Bvuhˆ viˉ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ caˇ ve, bvuhˆ viˉ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve teˇ hpaˍ caˇ tuˬ caˇ ve, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ luˬ k'ai piˇ tuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve, k'oˆ htaˇ haˉ chaw haˉ paˆ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bvuhˆ viˉ leh awˬ yeꞈ kuiˉ caˇ, awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ htaꞈ caˇ tuˬ caˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ te leh pehꞈ ve tzuhˆ ve haˉ chaw haˉ paˆ teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Awˬ to luˬ k'ai tuˬ ve, naˬ la tuˬ ve, hpaˆ yaˇ kuiˉ la tuˬ ve, caˇ ve htaꞈ pa taw kaꞈ chaw yaˇ chaw naˬ hpehꞈ ve pa taw caˇ tuˬ shaꞈ teꞈ te k'oˆ ve. Chi pa taw tawˇ naˉ hkawˇ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve naˉ, Kaˇlaˇ hpu teˇ ceuˬ k'o yawˇ ve tuˍ hpfuh a yawˇ ve lonˉ k'o te leh juˆ chehˇ ve k'oˆ ve, heh paˍ teˇ ceuˬ k'o yawˇ ve tuˍ hpfuh a iˉ cuˬ ka te leh juˆ chehˇ ve k'oˆ ve, Laˇ huˍ yaˇ k'o yawˇ ve tuˍ hpfuh a laꞈ sheh te k'ehˉ chehˇ ve k'oˆ ve k'o, laꞈ sheh hkaˆ caˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, caˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, caˇ ve htaꞈ pa taw a naˬ hpehꞈ la ve, caˇ ve htaꞈ pa taw chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve, caˇ ve htaꞈ pa taw awˬ to luˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ to chi ngaˬ hui ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ve hpehꞈ ve tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 19, 20 awˬ hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve chi nawˬ hui ve awˬ to aꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a ceh tiˉ meh nawˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ to aꞈ k'oˆ ve, chi pa taw nawˬ hui ve awˬ to nawˬ hui ve maˇ heˆ, maˇ g'a te luˬ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ to htaꞈ maˇ g'a te luˬ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 28 maˬ awˬ hk'aw lo teˇ k'o, oˉ k'oˍ pui liꞈ 19 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ k'o, naˬ meuꞈ G'uiˬsha ve aꞈ maˇ k'oˆ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ juˆ hk'aw leh naˬ tuˬ maˇ g'a te tehꞈ hk'e ceh k'oˆ a ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o oˇ ve chi a maˍ ve Liꞈ hpu, Kaˇlaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ tehˆ tuˇ k'oˆ ve, naˬ meuꞈ G'uiˬsha ve aꞈ k'oˆ ve, oˇ ve chaw awˬ maiˉ te ve aꞈ k'oˆ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ juˆ hk'aw leh awˬ maiˉ maˇ g'a te k'oˆ ve, awˬ maiˉ k'oˆ ve chi a htoꞈ ma caˉ daꞈ le k'o, a shuˍ teˇ paˉ chi awˬ hk'aw leh neˇ aꞈ caˉ daꞈ ve, juˆ hk'aw leh naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ keu leh juˆ a k'o awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ maiˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, maˇ mehˉ g'a ve, maˇ shiˆ mehˉ g'a ve, awˬ maiˉ oˇ ve aꞈ k'oˆ ve le. Chi ve tehˆ tuˇ k'oˆ ve, naˬ meuꞈ G'uiˬsha ve aꞈ k'oˆ ve, oˇ k'o naˆ bawˆ maˇ tcuhˆ tuˬ ve, aˉ htaw chaw maˇ tcuhˆ tuˬ ve awˬ pon k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ to aꞈ juˆ a leh, naˆ tsuhˇ te keu a ve naˉ, naˆ tsuhˇ te keu a k'o, aˉ htaw chaw kaꞈ maˇ tcuhˆ ve ceˇ, naˆ bawˆ kaꞈ maˇ poˆ maˇ tcuhˆ ve ceˇ k'oˆ k'o le. Maˇ hkawˇ k'o dawˇ biˇ daˇ biˇ k'oˆ ve naˉ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a gaˬ te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Mehˆ hpfuhˇ a taˍ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ te ve cawˬ ve tehˆ tuˇ k'oˆ ve chi ve, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh chi ve teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha caˉ daꞈ ve maˇ heˆ, neˇ aꞈ caˉ daꞈ ve pa taw taˇ te tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi chaw tehˆ tuˇ chi ve aꞈ fashion teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve le. Nyi sha tuˬ hpehꞈ la ve, k'awˍ peˍ aꞈ te ve, chaw kaˬ lo naˍ paw hawˉ te la ve, awˬ to aꞈ te ve, laꞈ sheh aꞈ te ve, hkui sheh aꞈ te ve, g'uˇ tuˇ shiˍ aꞈ te ve, pfuhˍ teh k'o aꞈ te ve aꞈ taˍ leh awˬ hk'aw leh beh faˉ kuiˬ hk'a gaˬ kaꞈ, naˬ meuꞈ G'uiˬsha ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve daꞈ ve htaꞈ te ve, nyi sha ve hk'e le fashion hk'e le hpehꞈ ve yoˬ nyi a k'o le. Shiˆ mehˉ g'a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, chi awˬ hkiˇ te ve awˬ hkiˇ shawˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ g'aꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ tiˉ k'o, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ juˆ hk'aw leh naˆ tsuhˇ keu leh awˬ maiˉ te ve taˇ te tehꞈ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui nawˬ hui ve awˬ to chi awˬ G'uiˬsha maiˉ awˬ ve, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ maiˉ taˇ k'awꞈ te keu tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to chi htaꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ kuiˉ leˆ paiˍ leh aˉ htaw chaw g'euˆ leh hpeꞈ a ve pa taw, awˬ kuiˉ cawˬ ve tiˉ k'o, awˬ kuiˉ leh awˬ maiˉ awˬ maˇ shuˍ. Awˬ maiˉ k'oˆ ve chi awˬ shehˍ hpaˇ yeunˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e k'o awˬ hk'aw leh, awˬ to aꞈ juˆ hk'aw leh naˆ tsuhˇ keu a leh te k'o, chi ve awˬ neˇ chi ve aꞈ caˉ daꞈ ve, neˇ ve mawˇ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, awˬ to htaꞈ naˬ meuꞈ G'uiˬsha ve taˇ te tehꞈ k'oˆ leh laˬ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui ve awˬ to nawˬ hui ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ve mawˇ tehꞈ k'oˆ ve, daꞈ kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chi hk'e te haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve law. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ g'a daꞈ kehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te g'a ve shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ suhˉ g'a pa ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ G'uiˬsha pa laˇ tuˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve tawˇ yaw ve mawꞈ k'aw, tawˇ yaw ve maˇ g'a chaꞈ chiˆ tuˬ, maˇ daꞈ maˇ na ve maˇ g'a caˇ keu tuˬ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve awˬ to chi ngaˬ hui ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu kaꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve mawˇ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw lo haꞈ shaˉ leh ngaˬ hui yehˇ k'ai, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi daꞈ kehˬ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha shawˍ laˇ ve le. Ca taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ ve yoˬ tehꞈ shawˍ laˇ peuˬ ve pa taw, taˇ chaꞈ chiˆ tcuh le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma k'aꞈ hpu ve kehˬ ve cawˬ piˇ, G'uiˬsha k'aꞈ g'a mawˬ piˇ. Nawˬ yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na sha leh, shu po henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve awˬ to htawˇ mawˬ leh a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ maˇ naˍ maˇ gawˬ leh nyi sha leh daꞈ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ k'ai g'a ve hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ve kaꞈ, daꞈ kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve hk'e yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'a piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'e, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ G'uiˬsha sheh yuˬ taˉ laˇ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ponˬ la shiˉ nyi awˬ hk'aw lo g'aꞈ mi laˇ peuˬ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nawˇ la htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw daꞈ kehˬ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw daꞈ kehˬ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ to daꞈ kehˬ tuˬ loˍ ve, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e g'a k'awꞈ hto daꞈ taˍ ve chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na yuˬ taˍ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh te laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shiˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ te leh, mehˆ meuˇ naˆ la ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai ve, bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve, ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ laˬ leh, awˉ hk'aˇ awˬ moˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ, chaw moˍ lonˉ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ bon chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chiˇ aꞈ laˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, k'a chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ ceuˬ pa taw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve leuˉ leh uiˍ la tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ lo cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve bon lawˬ ve bon chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ a loˍ G'uiˬsha a loˍ biˇ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tu gaˬ laˇ leh chehˇ sha cehˇ sha cawˬ sha la tuˬ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haˉ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve, lawˬ hkawˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ laˇ. G'uiˬsha awˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ leh, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ pa taw daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, haꞈ yuˬ laˇ tuˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.